Боксӕй уӕрӕсейаг ерысты юниорты хсӕн ӕвзист майданы хицау сси Дзукъаты Давид. Ерыстӕ цыдысты Налцыччы. Архайдтой дзы нудӕсӕй дыууын азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсментӕ. Дзукъаты Давид фондз хатты бацыд тохы. Дыууӕйы дзы фӕуӕлахиз нокаутӕй, фӕлӕ финалы йӕ ныхмӕлӕууӕг тыхджындӕр разынд. Ныр куыд зӕгъы, афтӕмӕй ууыл ныфс нӕ сӕтты. Дарддӕр ӕндӕр ерысты бацархайынмӕ ӕмӕ хи ноджы хуыздӕр равдисынмӕ разӕнгард кӕны. Ныридӕгӕн йӕ тренертимӕ цӕттӕ кӕныныл балӕууыд. Куыд цӕуынц тренировкӕтӕ, уый федта не сфӕлдыстадон къорд. Бӕлвырддӕр радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Фыдӕбон бирӕ куы кӕнай, ӕнтыстджындӕр уӕд уыдзынӕ. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Дзукъаты Давид. Бирӕ азты дӕргъы йӕхи фӕлвары боксӕй. Тырны уӕлахиздзау суӕвынмӕ. Ныр йӕ фӕнд йӕ къухы бафтыд. Тренировкӕтӕ кӕны алы бон дӕр дыууӕ хатты. Дзукъаты Давиды ныхӕстӕм гӕсгӕ боксӕй архайынмӕ йӕ разӕнгард кӕны ацы спорты хуызы цы техникӕтӕй пайда кӕнынц, уый. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уымӕй фидауы бокс ӕмӕ дзы арӕхстджынӕй йӕ хъарутӕ вдисы. Ахӕм приемтӕ Давид ныридӕгӕн цъынцӕстӕй дӕр акӕндзӕн, фӕлӕ ууыл не нцайы. Фӕнды йӕ йӕ арӕхстдзинад фылдӕр кӕнын, уыимӕ ма тырны спорты бӕрзӕндтӕм. Уыди йын фондз тохы, дыууӕйы дзы фӕуӕлахиз нокаутӕй. Юниорты хсӕн Уӕрӕсейы ерысты финалы Дзукъаты Давиды ныхмӕлӕууӕг разынд тыхджындӕр. Ерысты тӕрхонгӕнджытӕн уынаффӕ рахӕссын зын уыди. Афтӕмӕй, уӕлахиздзауыл банымадтой Белгородский областы минӕвар Никита Воронины. Пересмотрим ошибки и будем работать над своими ошибками уже с тренером. Турнирмӕ Давид йӕхи рагацау цӕттӕ кӕнын райдыдта, ӕмӕ ӕнӕуый дӕр афтӕ. Архайы Цӕгат Ирыстоны дӕр цы алыхуызон ерыстӕ саразынц, уым. Мы готовились, как обычно, усердно тренировались. Подошел я хорошо к соревнованиям. 2 недели до России на Плиевском манеже турнир был по мужикам, там побоксировали, три боя провели там тоже. И 2 недели на подготовку на Россию, подготовились на Россию. Ацы ахсджиаг турниры Дзукъаты Давид кӕронбӕттӕн тохмӕ рацыд йе нӕниздзинад цудыдӕй. Фӕлӕ уыимӕ турниры хатдзӕгтӕ нӕ бӕтты. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ ныхмӕлӕууӕг хуыздӕр цӕттӕ уыд ӕмӕ йӕхи иттӕг хорз равдыста. Последствия могут быть плохие. Спортсмен боксӕй ахуыр кӕны 10 азы. Йӕ тренер Сланты Владимир куыд зӕгъы, афтӕмӕй Давид рингы куыд ӕмбӕлы, афтӕ фӕархайы. Йӕ тыхтыл тыхтӕ ныр дӕр ӕфтауы. Йӕхи цӕттӕ кӕны иннӕ аз Европӕйы чемпионаты бацархайынмӕ. Кӕмӕн фӕхӕрдыстӕм, ууыл уыди 23 сыхӕсти, дыууӕ мӕртазы, мӕ иннӕ азы Давид фыццаг номерӕй кусчерис. Мӕ цӕттӕ кӕнджыстӕм Европӕмӕ. Европӕйы размӕ ӕртӕ цыппар сбор минимум хъуамӕ уа. Мӕ уыцы Европӕйы йогнын куыст уыдзӕни, уыдзӕнӕн бирӕ турниртӕ, турнирты хъуамӕ нӕхи равдисӕм. Дарддӕр Дзукъаты Давидмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ерыстӕ ӕмӕ турниртӕ. Уый ӕмӕ йӕ тренерты ныфс ис спорты бӕрзӕндтӕм кӕй схиздзысты, уымӕй. Уый тыххӕй та хъӕуы тренировкӕтӕ кӕнын ӕмӕ уӕд сызгъӕрин майдан къухы бафтдзӕн. Гогаты Марат, Плиты Хетӕг, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.